Oyaye, nta gucagura kw'amadini, harimwo abakristo, harimwo abamizirimane, harimwo n'abatari mu madini. Wanashaka bambara uko kubera niyo mikorere ya hariya. Iyo winjiye mu rugo rw'uwundi muntu, wemera imico yo muri urwo rugo. Mbega hamwe bavana batakaranga k'igihugu cacu? Oya, ntabwo bazotakaranga. Iyo ni impuzu bambara kugira ngo ibafashe gukora ibikorwa batekaniwe nayo. Ubundi nta bizotuma batakaranga, kuko n'akaranga turafise. Abamizirima bari ngaha mu Burundi barafise akaranga k'iwacu. Mbega hari ikintu bafise bazoshira muri iryo shirahamwe ryanyu nk'uburyo namwe bumva ko ata shirahamwe ryobaho rigakora ibikorwa nk'ivyo ntirigira? Nta nyungu tubaze kwaba, kuko bavuye ngaha basinye amasezerano. Wanashima bitandukanye n'ivyahora bibaho. Ubu bava ngaha bafise amanimero y'amatelefone n'amadrese yose aho bazokorera, kandi bazi n'umushahara bazokorera. Ayo mafaranga buguruje amakonte azoshikirako ishirahamwe ntiza kuraba, canke leta y'u Burundi ngo ize kuraba kuri ayo makonte yabo. N'amakonte bijerera bo nyene, bitunganya bakamenya ati naka azokurako amafaranga canke ntawe uzoyakurako. Ni ijambo rimwe rero, mwafashije igihugu kuboneza akazi abagakeneye. Ego, twafatanije na leta y'u Burundi, leta nkoze, leta mvyeyi, kugira ngo dushobore kuba tworonka ingene abarundi bo kwisununura mu bijanye no kuronka akazi, hama bagatunganya ivyo mu muryango, ndetse n'igihugu kikaronkeraho karusho. Mbega hamwe boshika bakagira ikintu kibashikira kijanye n'ihohoterwa ry'agateka kazina muntu, mwebwe nk'ababafashije kugenda muzobafasha iki? Nibaza ko ivyo bitazoshika. Bishitse naho, bagiye biciye mu nzira iroranye, kuko ubuserukizi bw'u Burundi muri Arabia Saoudite buzoba bubazi. Hanyuma hariya bafise ababakira, dufise amanimero yabo. Ikindi naco, twebwe n'umuntu abakoresha turamufise inimero na adresse n'inzu, tuba tuzi aho itumbereye. Tuzobakurikirana ko turafise natwe abo duca ko hariya kugira ngo badufashe gukwikana abantu ko batariko barahohoterwa.